kastist välja ootamas teisi palle. Tuleb selline madali ohtlik senderdus, aga see pall ei lähe palju väravast mööda. Oli see veid meetrike, mis väravast mööda läks. Ja tuleb pall välja. Plotnikov leiab kastis mehe, aga selle puude esimese hooga ei õnnestu. Uuesti Plotnikov. Ja tuleb Plotnikovilt ka löök ja võrk on puruks löödud. Milline löök? Väga kergelt see nüüd tuli. 6. minutil Pärnu linnameeskond kaotusseisu jääb. Vaatame seda olukorda kordusest uuesti. Siit selle nurgal, kus mina seda väravat esimese hooga nägin, jäi ka üks neljas avikohtunik ette. Löögi ette, siis täpsemalt öeldes vaatame nüüd uuesti Plotnikov. Siin tuleb oma 25 meetri pealt külje peale edasi. Jätkuvalt Narva seekord proovib. Oi, oi, kui ohtlikult see pall seal värava ees on. Saart seekord puhastab. On igatahes ainsana vist pingile jäänud. Ja ka Magnus Villata vist istub pingu peal. Igatahes korralik segadus Pärnu väraval on ja ei lähe see pall üldse palju ristnurgast mööda. Nesterov saab seal löögile ja vahele sai, aga pall on jätkuvalt kastis. Narva Trans saab siin senderdada. Umarov läheb löögile, pall käib latis ära, tuleb uuesti lööks. Kinjoffis sai siin peaga veel lüüa ja Henrik Vainult suurepärane tõrje tõi selle palli ristnurgast ära ja nüüd on värava eest löök. Samal ajal Tallinn FC Flora on 2-0 võidu saanud Paide linnameeskonnale. Seal mängus on kõik selge, kõik läbi, kõik lõppenud. Näeme siin korduses ka seda Timo Lombi kaunis ilusat oma väravat, mis 16 meetri pealt võrku sahises. Ja tõepoolest Siim Rinken vilistab ka siin selle mängu lõppenuks.